Konnichiwa, hajimemashite, dozo yoroshiku onegai shimasu. Watashi no onomai wa Ibai desu. Charuzu to yonde kudasai. Watashi wa 23 歳です。私はフィリピン人です。私のお誕生日は11月20日2001年です。私の携帯電話番号は0921479070です。私の一番大好きな食べ物はアドボです。私の一番果物はリンゴです。私の一番大好きスポーツはバスケットボール。私の母のお名前はマリセルです。彼女は47歳です。彼女の誕生日は10日1979。彼女の母の仕事はコールセンターです。私の父のお名前はジョージです。彼は51歳です。彼の誕生日は7月10日1975。彼の父の仕事は衣料販売です。私たちは家族が4人でまたは弟が1人います。私たちの一番な活動は教会に行くことです。ありがとうございます。またね。